Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tuna kahin sei ding hi le, kahin sei ding hi poi. YouTube ma video a nahin comment ho chu khat hin bolpeh in, iti bol ham nahin sei na. Chu kahin bol, ipi ham tile, ipi nahin sei ham tile, dang ho no nahet nom uva le, nangho dinga phatchomna hung hi mai thei na. Tua Android phone ati la chu apps ho khu direct apps a khu lutna le delete na um ahin na, cache clear ahilou, cache data clear kiti na um ji in. Chu khu tua Android phone ho a hi aum tapon na, aum ahin ahi va, akoi nau hi achom ahin. Chu chu, akon khat in het lou jo, ana hin doh jeh uva chun kong kabol thei chan kahin bolpeh u hi na. Hijeh chun ikipat masang kamin chu Lebonga ahin, tuna ka video chu hi nahet diu hin thumbnail a um ahin. Hijeh chun ka channel subscribe lou na lungset in hin subscribe in lang pan pai taute. Amasapen a ipi che diu ham tile, na screen nahon diu, na phone screen nahon diu, nahon chai teng setting a nalut diu na. Sot lou ding hin, chomcha khat hin, achaina chan nahin vetpeh diu in kahin thum e. Setting a nalut diu, setting a nalut chai teng le ipi na search diu ham, storage, storage na na search diu. Ati la chu storage ilut lut na le tia apps um a, apps ma kona ho delete na um jeng. Ahi van tua hi tabang chu hi tapoi. Storage a nalut ding, nalut chai teng le, na phone storage a chu na apps jouse, a list na hung um ding na. A list na hung um a chu, hung um ding hin, cha hi ipi pi ham, image, video, audio, document, APKs, apps, other system ti ho abon a um ding hin, cha hi ipi na man tam pen a, phone a hi mi jousen aman tam pen hi apps kimang tam pen ahi, tile cha hi GB, MB, MB tilou GB a kal ji hin, hijeh chun cha hi lut diu, cha hi tam pen ahi na. Cha hi lut diu, ilut chai teng apps a chu lut diu, lut chai teng le, cha hi na apps list ho chu hung doh ding ahi, YouTube, WhatsApp, ipi pi ham, Google, Instagram, phone, tamtah hung um ding ahi na, Vmate ti ho. Cha hi delete na um ahi. Cache data kiti chu cha hi delete na um ahi. Ahi ma cha direct a um pon, achung langa um pon. Cha hi ipi na bol ding ham tile, example a kahin pe ding WhatsApp. WhatsApp a hi ilut diu. Ilut chai teng leu, anoi langa uninstall kiti khu na meh lou diu ahi na. Khu na meh le diu. Achung langa hi ivet na le clear data, clear cache kiti ahin. Cha hi clear data na meh a le na WhatsApp ma thil khat kahin sei ding hin. Na WhatsApp ma message na koi ho, memory type ma na koi ho, ahilou le min ima nahin thot ho, WhatsApp sunga um thil jouse chu mang ding ahi na. Hoipa hi meh a le mang tham tile clear data na meh a le mang ding ahi. Tile, ti chu aman tile ipi na bol, iti um am tile, na WhatsApp na lut kit tile, na number on athah a na kimeh angai na. Ti chu kahin sei. Ti chu athah a na meh nom a nang thu thu hin chi jong na clear thei na. Ahi ma tua chu kisei pen chu clear cache kiti hi na meh a le na MB ana neh tam ho chu na. Tua WhatsApp a thil hunga hung lut ho na delete nom le cha hi ki delete ji lou lai. Na het diu ahi. Cha hi delete na dinga chin i meh i clear teng le, clear cache kiti, clear teng le bou hin, chu chu a duplicate kiti na, i delete sa ho chu ki delete na hi na. Chen chu hin, a bai pen a hin. Ahi vang chu cha hi ni um a hin, clear data, clear cache. Cha hi clear data hin le, abula kona na kithah pat mong mong ding na, na WhatsApp na na kithah pat na apps ho, abona na kithah pat ding hin. Ama clear cache hi teng le chun, a app sunga a thil ana poh gih ho bou chu mang ding na, a MB ho bou chu mang ding, ama a thil mang lou ahi. Chu kahin sei hi. Ka kipah e.